schéine gudde Moien alleguerten! E schéine gudde Moien! Ah, ech héiere schonn, et geet Iech mega gutt. Wëllkomm hei an der Philharmonie Lëtzebuerg a mer begréisse ganz häerzlech eisen Orchester, d'Lëtzebuerger Philharmoniker. A mer begréissen och eisen Arrangeur an Dirigent, den Ivan Baumanns. Mäin Numm ass Martina Menichetti an ech sinn Musekerin an hunn d'Direction artistique vum Projet Lëtz Sang gehat an ech si frou iech hei begréissen ze kënnen, léif Kanner an Enseignanten, beim Ofschlussconcert vum Projet. An et ass schonn déi zweete Kéier, wou mer de Projet Lëtz Sang maachen. Am Projet geet et jo drëms, dass Schoulklassen aus dem ganze Land d'Welt vum Gesang kënnen entdecken a mär begleeden iech do dobäi. E grousse Merci soe mer also all deenen, E grousse Merci soe mer also all deenen, déi de Projet och dëst Joer ënnerstëtzt hunn, an zwar dem Ministère de l'Éducation nationale. En klengen Applaus. An e grousse Merci un d'Fondation Loutsch Weydert. A mer begréissen d'Madame Josannette Loutsch-Weydert, déi haut hei bei eis ass. A scho geet et lass mam éischte Lidd, an zwar d'Lëtzebuerger Vollekslidd aus dem Pafendall, d'Lidd vum Théiwesbuer. Hei uewe leeft den Text mat. Als Ënnertitele gesitt der den Text, dee matleeft. Tëschent den Deeler, wou mer sangen, dat heescht, wa mer net sangen, da si mer ganz roueg a mer lauschteren dem Orchester no, fir den nächsten Asaz ze fannen. Sou, elo brauche mer ee Moment Rou, fir eis virzebereeden op d'Sangen. Mer stellen eis op, riit op eisem Stull. Bleift sëtzen, sëtzen, sëtzen. Voilà, sëtze bleiwen. A mer stellen eis vir, wéi wann eng Schnouer iwwert eisem Kapp eraus ons ganz grouss géif zéien, ganz héich erop géif zéien. A mer ootmen eng Kéier déif an. An ausootmen. Nach eng Kéier anootmen, ganz roueg. Lo si mer prett. D'Madammen aus der Sichegaass, déi stounge vrun der Dier. Haut gouf et eescht verbäi, de Spaass. Wat hu mer awer vill Orchestermuseker op der Bühn an och ganz vill eben Museksinstrumenter. Déi kucke mer eis elo un, wéi eng mer hei all op der Bühn hunn. Ugefaange bei de Perkussiounsinstrumenter, do hu mer also d'Batterie, déck Tromm an de Xylophon. déi all zesummen do opgestallt sinn. An heihannen hu mer Pauken. Wouh! An dann hu mer och eng Harf. Wéi schéin! An dann Blechblosinstrumenter, do si mer dann bei den Trompetten an Trombonnen. An d'Choren, déi sinn hei. Wonnerbar. An en Tuba. Wow! An dann d'Holzblosinstrumenter, do hu mer d'Flütten, dann d'Hautboisen an d'Klarinetten. An Fagotten. Ja, mega! An da si mer bei den Sträichinstrumenter. Hei hu mer also déi ganz Geien a mir hunn d'Braatschen an d'Celli an d'Kontrabass. An hei als Konzertmeister vum Orchester hu mer den Hao-Xing Liang, deen d'Leedung vum Orchester huet. An et ass wonnerschéin. Jo, komm mer maachen hinnen nach en Applaus. Allez, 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 allez. Wonnerbar, wéi d'Musek ons alleguerte matenee verbënnt. An esou och ass et mat der Europahymne. Aus dem Beethoven senger néngter Symphonie, also sange mer se elo alleguerten zesummen, d'Ode an die Freude. Dat nächst Lidd, wat mer sangen, ass e Kanon an dofir brauch ech elo hei op der Bühn Ënnerstëtzung beim Gesang. Komm mer begréissen hei alleguerten zesummen d'Catherine Trierweiler. Dir kommt aus ganz vill verschidde Schoulen aus dem ganze Land. 1.240 Kanner an 130 Enseignanten am Ganzen sinn der hei. Dat si ronn 60 Klassen aus 50 verschidde Schoulen. Wow! Catherine! Ass dach wonnerbar! Fantastesch, Du ja. bass Sängerin, Chouerleederin an schaffs an dengem Beruffsalltag Alldag mat Kanner zesummen beim Sangen. Wéi ass dat esou? Immens ass dat, well du hues elo grad gesot, net nëmmen verbënnt d'Musek eis alleguerten, mee Sangen speziell mécht eis och nach glécklech dobäi. An all Dag mat de Kanner, net nëmme mat de Kanner, mee och nach mat den Enseignanten oder mat den Elteren oder mat de Bomaen heiansdo ze sangen, mécht net nëmme mech glécklech, mee ech si mer sécher, dass jiddweree vun eis nom Concert ganz bësse méi glécklech nach erausgeet, wéi erakomm ass. Maja, ganz genau. Villmools Merci. A mer hunn e ganz speziellen Invité haut och erëm dobäi, eng wonnerbar Sängerin, wat am Joer 2024 Lëtzebuerg beim Eurovision Song Contest vertrueden huet. An et ass Songwriterin an weiderhin verbindet säin Public mat cooler Musek an flotte Concerten. Hei ass et, d'Tali! Hello Tali! How are you? I'm so good, it's so lovely to see all your beautiful faces! Jo, mega schéin iech all ze gesinn, seet et. Are we ready to sing? Yes we are! Yes! Also, lo geet et also lass mat Vent frais, vent du matin. A mir stellen eis elo esou op, d'Tali bleift an der Mëtt, d'Catherine do an ech do. Dat heescht, mer deelen och de Sall an an 3 Gruppen. Déi ganz heite Reien, den ganzen doten Deel an d'Tierm an och deen doten Deel, där sidd den éischte Grupp. Dat heescht, mat där Grupp fänkt ëmmer un de Kanon. Dann den zweete Grupp hei kann op d'Tali kucken, fir als Zweet eranzekommen. An dann den drëtte Grupp huet dann d'Catherine. Och do alleguerten d'Tierm mat dobäi, sidd der am drëtte Grupp. An den éischte Kanon, den éischten Deel ass jo nach kee Kanon, do sange mer all zesummen. Nach ee Momentchen ootmen an ausootmen. Opstoen alleguerten! Merci Catherine, bis herno! Also, mir sinn zu sou vill hei am Sall, da muss ech iech zwee Saache bieden. Éier mer e Lidd mer ufänken, versiche mer ganz roueg ze sinn, da genéisse mer d'Musek besser, wa mer ufänken den Orchester ze héieren. An dotëschent, wa mer net sangen oder wa mer fäerdeg si mat sangen an den Orchester nach weider spillt, lauschtere mer weider dem Orchester no a mer bleiwe roueg, da lauschtere mer déi schéi Musek. Ok? Sou, Tali, the next song we're gonna sing is in Spanish. D'nächst Lidd, wat mer sangen, ass op Spuenesch. You speak Spanish, du, du schwätz Spuenesch. Wéi ass dat dann? Yes, I speak Spanish. My dad is from Peru. And ah, hatt schwätzt Spuenesch, well säi Papp aus Peru ass. An? And I lived in Argentina for seven years and in Chile for four years. Ah, hatt huet siwe Joer an Argentinie gewunnt a véier Joer am Chile. And this song has a special place in your heart. Yes, when I was little, I used to listen to the song and dance in the living room. So I want us to have a lot of fun with the next song, okay? Voilà, an dat Lidd La Cucaracha huet hatt vu klengem un ëmmer oft gelauschtert an am Living dobäi gedanzt. Also freet e sech elo extra, dass mer dat all zesumme sangen. A lass geet et also mat La Cucaracha! Sou, elo sti mer alleguerten an ee Momentchen ootmen an ausootmen an op d'Musek lauschteren. cucaracha contenta tiene ganas sin parar. Aunque le falta una pata, nunca deja de bailar. La cucaracha, la cucaracha, ya no puede caminar porque no tiene, porque le falta las tres patitas de atrás. La cucaracha, la cucaracha, ya no puede caminar porque no tiene, porque le falta las tres patitas de atrás. Super! Bravo! Tali, see you later! Bis geschwënn, bis herno! Gläich kënnt d'Tali och erëm mat den nächste Lidder. A wärend dësem Schouljoer hu mer iech also mat Materialien versuergt wéi Video-Tutorials fir d'Lidder ze léieren, Audioopname mam Orchester, dee mer fir iech opgeholl hunn, a Lidderdossier. A mer si jo als Ekipp bei iech an d'Klasse komm, fir mat iech Lidder ze üben. An Deel vun der Ekipp waren d'Catherine an ech an d'Joëlle Wiseler, wat haut net kann dobäi sinn, mee och en Deel vun der Ekipp war den Jeff Mack, deen ech elo hei op der Bühn bei mir begréissen. A mir hunn och Enseignantsfortbildungen gehalen an ech mengen, et ass elo de richtege Moment, fir e groussen Applaus ze ginn un Är Enseignanten an e grousse Merci ze soen, dass se mat Iech all Dag an der Schoul schaffen an Iech erméiglecht hunn, bei dësem Projet matzemaachen. Ziel ons emol, Jeff, wéi war dat bei dir, wou s de ëmmer an de Klassen waars a mat Kanner gesongen hues uechter d'Land? Et war immens spannend. Also spannend scho wann ech doheem fortgefuer sinn a mech gefrot hunn, wat erwaart dech haut? Wat fir eng Klasse, wéi vill Kanner léiers de haut nei kenne? An da bass de an d'Klass erakomm an du bass ëmmer wierklech immens häerzlech empfaange ginn. Du konns mat de schaffen an et war, et war wierklech ëmmer ee Genoss. An dat war schéin och dann de Kontakt mat den Enseignanten ze hunn, déi gesot hunn, mir hunn mat de Videotutorials elo ageprouft, a mer sinn eis nit esou ganz sécher, ob mer dat elo richteg maachen. Dofir ass et schéin, datt Dir een ee schéckt, dee mol eng Kéier kucke kënnt, an da kanns de do esou weiderschaffen a bëssen an d'Detailer goen, bësse mat de Stëmme schaffe vun jedem engem. Dat war wierklech immens schéin. Gell, jo, et war mega. Och datt ëmmer direkt schonn d'Lidder gesonge goufen, wann een ukoum oder am Schoulhaff oder esou. Definitiv, jo. Mega. Also, da komme mer also bei dat nächst Lidd, Wéi meng Mamm nach huet gesponnen, wou een u längst vergaangen Zäiten denkt an sech virstellt, wéi et wier, wann ee beim Spannrad sëtzt an Woll spënnt. Elo maache mer mol d'Beweegung vum Spannrad ganz roueg. Voilà, a elo si mer prett. Bis herno dann. Bis herno, merci. Majo, an elo reese mer bis an Indien, an zwar an déi westlech Regiounen Gujarat an Rajasthan, fir indesch Vollekslidder vun do ze sangen. A mir hunn e Gaaschtmusiker dobäi, deen aus Indien ass, an zwar den Amit Duri. Den Amit, deen ass aus Mumbai a wunnt hei zu Lëtzebuerg an en huet seng indesch Trommel matgeholl an déi heescht wéi? What's the. Dhol. Dhol, sou genau sou wéi beim éischte Lidd Dolly Da. Dat heescht, wa mer alleguerte ruffen Dolly Da, dat heescht jo Trommeler, da ruffe mer also den Amit, Dolly Da! Can you show us a little bit? Great! Super! An dat zweet Lidd heescht jo Nimbu Da, dat heescht jo souvill wéi Zitroun. An do maache mer eis also prett fir mat der Zitroun dann ze spillen a mat de Bollywood-Dänz, déi ech Spaass hat fir iech zesummen ze stellen. Zesummen alleguerten opstoen. A lo maache mer eis prett fir indesch Lidder. Eng Kéier Rou fannen, eng Kéier anootmen an ausotmen. Merci Amit, thank you, see you next time. Maja, Ivan, mer hu jo zesummen un den Arrangementer geschafft vun dësen Lidder. Mir hunn gekuckt, wéi kënne mer déi gutt zesummesetzen, dass se gutt ze sange sinn an se och awer fir den Orchester gutt kléngen. Dat hues du dann gemeet, dat heescht d'Orchestratioun, d'Lidder ze iwwersetze fir dass den Orchester se ganz gutt spille kann. Wéi gees du do erun, wann een seet, dat Lidd soll lo fir en Orchester, eng Orchesterbegleedung arrangéiert ginn? Also zwee Saachen, Ech reese ganz gär. De Problem ass, ech hunn net ëmmer Zäit fir ze reesen, ech hunn net ëmmer Zäit fir Zuch oder den Fliger ze huelen. Dofir gëtt eben d'Kompositioun oder d'Arrangement, da gëtt een d'Méiglechkeet fir ze reesen, eben am doheem sëtzen. Duerch d'Musek ze reesen. Duerch d'Musek, ganz genau, jo. An dat hu mer effektiv am Programm gesinn. Also mir hunn Musek vun vill Länner esou. Dat heescht, ech lauschteren immens vill Musek an da probéieren ech mer dee Klang, déi ech héieren, dann eben och duerch Instrumenter ze representéieren. Dat heescht, wann ech lo zum Beispill iergendeppes e bësse méi zauberesch wéll, dann hunn ech d'Harf. Wann ech lo eppes e bësse méi feierlech wëll, huelen ech dann eben Blech. Wann ech lo eppes e bësse méi romantesch an melodesch wëll, dann huelen ech Sträicher an esou weider. Dat ass e bësse wéi beim Kachen. Also ech huele meng Ingrédienten an dann sëtzen ech zesummen. Cool! An et ass ganz schéi ginn, wat mer, wat doraus entstanen ass aus den Arrangementer. An elo reese mer also och erëm all zesumme weider an déi westlech Regioun vu Frankräich, an zwar an d'Bretagne, mat den zwee Matrouselidder, oder Chants des marins, wéi et se a ville Kulture gëtt, wou een rifft an deen aneren äntwert. An oft goufen déi jo gemaach op de Schëffer, wou d'Matrousen alleguerten zesummen hu missen schwéier Aarbecht leeschten, zesumme rudderen am selwechten Tempo a mam Sangen war dat alles e bësse méi liicht. Hoffentlech huet sech dat ugefillt. An beim Andro zum Schluss, do sti mer dann mat eise klenge Fanger op a maachen d'Andro Beweegungen awer op der Plaz bei Trimartelo. A fir d'éischt elo La Jument de Michau, Les Chants de Bretagne. renard chanter. J'entends le loup, le renard et la belette, j'entends le loup et le renard chanter. C'est dans trois ans que je m'en irai, la jument de Michao a passé dans le blé, la jument de Michao et son petit poulain a passé dans le blé, mangé tout le foin, la jument de Michao et son petit poulain a passé dans le blé, mangé tout le foin. L'hiver viendra, les gars, l'hiver viendra, la jument de Michao, elle s'en repentira. L'hiver viendra, les gars, l'hiver viendra, la jument de Michao, elle s'en repentira. All guten opstoen. Beim klenge Fanger. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3. Ganz schéin. Alle sange mer. An elo, Betek an Douar nevez geo, betek an douar nevez, betek an douar nevez geo, betek an douar nevez, e-kichen mein ar fe, la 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 la, e-kichen mein ar fe, o Deus soñeto eo yo, e-kichen mein ar fe, la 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 la, Super! A lo komme mer erëm zeréck op Lëtzebuerg, an zwar mat onserer Nationalhymne, fir se ganz schéin ze sangen. Fir se ganz schéin ze sangen, wier et schéin erëm se zweestëmmeg ze sangen, an zwar mat onsem Catherine. A mer si lo Enn Juni, Nationalfeierdag ass grad eriwwer an et gouf iwwerall am Land d'Hymne also gesongen, genau sou wéi och de Feierwon oder de Wilhelmus, deen jo d'Hymne ass vum groussherzoglechen Haff an déi iwwer d'Geschicht vum Lëtzebuerger Land erzielen, déi Lidder. Duerfir sti mer elo alleguerten lues op a mer sangen ons Heemecht. Eng Kéier opriiten, anootmen, ausootmen. Merci. Schéin! A lo komme mer erëm bei e Lidd, wou mer alleguerten zesumme kënnen danzen, an zwar d'Lidd vum Tali. Lo sinn ech awer virwëlzeg ze wëssen, wéi dat iwwerhaapt gaangen ass, wéi hatt dat Lidd geschriwwen huet. How have you written this song? What was the idea behind it? So we wrote this song because we wanted the public to dance and have fun and we just wanted something for everyone to clap their hands together and sing. Maja, d'Lidd Come On huet et geschriwwen, fir dass jiddereen zesummen kann danzen an klappen an zesummen. And who did you write it with? With my friend Omri, who's part of a New York jazz funk ensemble. Hat huet mat engem Kolleeg zesummen den d'Lidd geschriwwen, an zwar mam Omri, an deen ass Musiker an enger Band zu New York. Déi maachen esou Jazz an Funk Style an zesummen hunn se dat Lidd geschriwwen. Cool, da si mer elo prett also fir Come On ze sangen an ze danzen. Stinn alleguerten also op. Come on, everybody. Come on, everybody. Come clap your hands. Come on, everybody. Come on, everybody. Come clap your hands. Come on, everybody. Come on, everybody. Come clap your hands. Feel the beat. Da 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 da. Move your feet to the rhythm. Feel the heat upon your skin. This energy, this connection, it's a sweet sensation. Sway with me to the music. Like 1, 2, 3, do, re, mi. Put your hands up and let go. Move with ease and feel the beat. Da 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 da. Come on, everybody. Come on, everybody. Come clap your hands. Come on, everybody. Come on, everybody. Come clap your hands. Come on, everybody. Come on, everybody. Come clap your hands. Come on, everybody. Come on, everybody. Come clap your hands. Da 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 da. I'm swept away in this moment. Feel the rush deep in my bones. It's my drug, my addiction. Get me a prescription. Let the groove take you higher. Feel the bass deep in the soul. Lose control for a second. Dance with me and feel the beat. Da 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 da. Come on. Come on, everybody, come clap your hands. Come on, everybody. Come on, everybody, come clap your hands. Come on, everybody. Come on, everybody, come clap your hands. You got me feeling so high, seem to get it off my mind. You got me feeling so high, can get it off my mind. You got me feeling so high, seem to get it off my mind. Dance with me and make me love. Come on, everybody. Come on, everybody. Come clap your hands. Come on, everybody. Come on, everybody. Come clap your hands. Come on, everybody. Come on, everybody. Come clap your hands. Thank you, Tali. Such a great song. Ah. Maja, lo si mer och scho beim leschte Lidd ukomm, an zwar ass dat en Medley aus 3 verschidde Lidder, ne? Good Morning aus dem Musical Singin' in the Rain, an dann I Got Rhythm vun George and Ira Gershwin an It Don't Mean a Thing, e richtege Swing-Klassiker, an dee Medley hu mer genannt Got That Swing. Mir hoffen, Dir hat Spaass. Mir soen villmools Merci fir d'Matmaachen an e grousse Merci un d'Philharmonie fir déi ganz, un déi ganz Organisatiounsequipe an ons Techniker fir déi ganz Ënnerstëtzung an och den Video-Kamera-Team. An mir soe Merci onsem Orchester an onsem Dirigent. An elo Got That Swing! Ee Momentchen, erëm zur Rou kommen. Good morning, good morning. We've talked the whole night through. Good morning, good morning to you. Good morning, good morning. It's great to stay up late. Good morning, good morning to you. When the band began to play, the stars were shining.